Croeso. Mae'r fideo yma'n sôn am immunotherapi a talydd rheolfa. Y driniaeth mae eich gweithiwr iechyd proffesiynol wedi penderfynu fyddai orau ar gyfer eich canser. Cyn i chi allu dechrau immunotherapi, mae angen i chi ddeall sut mae'r driniaeth yn gweithio, y sgil-effeithiau posib, a beth fydd angen i chi ei wneud os bydd sgil-effeithiau'n effeithio arnoch chi. Mae eich system immunedd yn gwarchod eich corff drwy ganiatáu i gelloedd iach gylchredeg ac mae'n dinistrio unrhyw beth arall fel bacteria neu feirysau. Ond mae canser yn gallu cuddio ei hunan fel celloedd iach, fel nad yw'r system immunedd yn ei weld. Mae cyffuriau immunotherapi yn rhoi hwb i'ch system immunedd, fel bod eich corff yn gallu gweld drwy'r guddwisg ac ymladd yn erbyn y canser. Efallai y byddwch yn cael immunotherapi wedi ei gyfuno â thriniaethau gwrth-ganser eraill, neu ar ei ben ei hunan. Bydd eich gweithwyr iechyd proffesiynol yn rhoi gwybod i chi am eich triniaeth ac unrhyw ddiweddariadau a allai gael ei gwneud. Caiff immunotherapi ei roi drwy ddrip yn eich braich neu law neu drwy bigiad, fel arfer yn eich canolfan oncoleg leol, ei bod yn bosib y byddwch yn cael triniaeth yn un o'n hunedau triniaeth allgymorth neu unedau symudol. Dydy pawb ddim yn dioddau sgil-effeithiau ar ôl immunotherapi a talydd rheolfa, ond maen nhw'n gallu bod yn ddifrifol ac maen nhw'n gallu para am oes. Mae sgil-effeithiau'n digwydd pan fydd y system immunedd gryfach yn dechrau ymosod ar rannau eraill iach o'r corff. Gall effeithio ar unrhyw le, a gallech ddioddau mwy nag un sgil-effaith ar y tro. Gall sgil-effeithiau ddatblygu wythnosau neu o bosib hyd at 19 mis ar ôl eich dos olaf. Felly mae gwirio'n aml a bod yn ymwybodol o unrhyw newidiadau yn eich corff yn bwysig iawn. Bydd rhoi gwybod eich tîm neu linell gymorth y driniaeth yn gyflym am unrhyw sgil-effeithiau yn debygol o'i gwneud yn haws eu trin ac yn lleihau'r tebygolrwydd o atal y driniaeth. Dyw'r rhestr yma ddim yn cynnwys pob sgil-effaith bosib, ond mae'n dangos i chi beth mae angen i chi gadw llygad amdano. Pen. Ydych chi'n fwy llwglyd neu sychedig nag arfer? Ydych chi'n drysu mwy neu'n cael problemau cofio? Ydych chi'n dioddau poenau pen, trawiadau neu bendro? Llygaid. Dylech roi gwybod am unrhyw newidiadau yn eich golwg. Mae'n werth cael archwiliad llygaid cyn i'ch triniaeth ddechrau mwyn gwneud hyn yn haws. Ysgyfaint. Oes gennych chi beswch newydd neu ddiffyg anadl o gwbl? Croen. Cadwch lygad am unrhyw frech, cosi, pothellu neu groen yn pilio. Rhowch wybod hefyd am unrhyw ddolir neu friw newydd yn eich ceg. Nerfau. Dylech roi gwybod am unrhyw ddiffyg teimlad, pinnau bach neu golli symudiad. Hormonau. Dylech roi gwybod am unrhyw boen pen newydd, colli neu fagu pwysau sylweddol, pendro neu flinder, gan y gallai hyn olygu nad yw'r chwarae'n thyroid, y chwarae'n adrenal neu'r chwarae'n bitwydol yn gweithio'n iawn. Dylech hefyd roi gwybod i'ch tîm os ydych chi'n fwy llwglyd neu sychedig nag arfer, neu os ydych chi'n pasio dŵr yn amlach, gan fod risg y byddwch chi'n datblygu diabetes. Colyddyn. Cadwch lygad am boen bol neu grampiau, gwaed, miwcws neu ddoli'r rhydd pan byddwch chi'n mynd i'r tŷ bach. Afu ac arenau. Bydd eich tîm yn gwirio gyda phrawf gwaed, cyhyrau a chymalau. Rhowch wybod am unrhyw boen newydd. O dro i dro, efallai y byddwn yn eich cyfeirio at arbenigwr mewn ysbyty mwy, fel eich bod yn cael y gofal mwyaf priodol yn y lle mwyaf priodol. Enghraifft, os bydd y driniaeth yn effeithio ar eich ysgyfaint, efallai y byddwn yn ymgynghori ag arbenigwr ysgyfaint, arbenigwr calon neu arbenigwr hormonau yn dibynnu ar beth rydych chi'n ei brofi. Efallai fod gan eich ysbyty lleol wasanaeth oncoleg acute sy'n ddolen i rannu gwybodaeth am eich gofal a'ch triniaeth gyda'ch tîm oncoleg. Os byddwch chi'n profi sgil-effeithiau, mae'n bosib y byddwch yn cael eich cyfeirio at y tîm sgil-effeithiau immunotherapi a fydd yn gweithio gyda'ch tîm triniaeth i'ch helpu i ymdopi nes y byddwch yn iach eto. Bydden ni'n argymell cadw dydlyfr o sut rydych chi'n teimlo i'ch helpu i gadw golwg ar unrhyw newidiadau neu sgil-effeithiau, fel eich bod yn gwybod pan fydd unrhyw beth yn codi. Dylech hefyd wirio'ch cynnyrch gofal croen i wneud yn siŵr nad ydych yn defnyddio unrhyw bersawr sy'n achosi costi poenus ar eich croen. A siarad gyda'ch meddyg am gael brechiad ffliw a Covid. Efallai eich bod wedi clywed am olew cannabis, ond bydden ni'n argymell peidio ei ddefnyddio
gan y gall ECBD ymlacio eich system immunedd wrth i ni geisio ei ysgogi. Peidiwch â bod ofn rhoi gwybod i ni am sgil-effeithiau neu symptomau. Mae gan gyffuriau immunotherapi hanner oes hir, sy'n golygu ei bod yn aros yn y corff am amser hir, felly byddan nhw'n parhau i weithio hyd yn oed os bydd rhaid oedi'r driniaeth. Yr hanner oes hir yw'r rheswm pam mae'n rhaid i chi gario'ch cerdyn rhybudd immunotherapi gyda chi drwy'r amser, gan gynnwys am hyd at 19 mis ar ôl i chi gwblhau'ch triniaeth, fel bod pawb yn gwybod y gallai'ch system immunedd fod yn ymateb i'r cyffuriau o hyd ac fel y gallan nhw roi triniaeth briodol i chi. Dyma gwestiynau cyffredin. Fydda i'n cael adwaith alergaidd i immunotherapi? Mae hyn yn anhebygol, ond os byddwch chi'n mynd i deimlo'n sâl, enghraifft gyda symptomau fel diffyg anadl, poen cefn, ysgyfaint yn gwichian neu gosi tra bod yr immunotherapi'n cael ei roi i chi, dylech rhoi gwybod i'r staff nyrsio ar unwaith, a bydda nhw'n gweithredu ar sail hynny. Fydd gen i system immunedd gref iawn? Na fydd. Fydd gennych chi ddim system immunedd gref iawn. Fydd gennych chi ddim immunedd ychwanegol i feirysau ac ati, ond fydd gennych chi ddim system immunedd wanach chwaith. Fyddai'n colli fy ngwallt. Mae hyn yn anhebygol iawn. Nid yw'r rhan fwyaf o gleifion sy'n cael triniaeth immunotherapi yn colli ei gwallt. Mae rhai'n adrodd bod ei gwallt yn teneuo, ond mae hynny'n brin hefyd. Allai i gael mynediad at gludiant ysbyty? Gallwch. Os oes angen cludiant ysbyty arnoch, dylech roi cymaint o rybudd â phosib. Ddylwn ni newid fy neiet. Dylech byrhau i fwyta prydau iach a chytbwys gyda llawer o amrywiaeth. Ddylwn ni osgoi mynd yn agos at ffrindiau ac aelodau o'r teulu sy'n sâl. Dylech ddefnyddio synwyr cyffredin. Os oes gan rhywun haint ar hyn o bryd, enghraifft ffliw, Covid neu symptomau tebyg i annwyd, yna byddai'n ddoeth osgoi neu leihau cyswllt.